may pagserbida asi waya-waya, kumararag tayo. Agpaay karagiti minminatay tayo, sapay kumatay paay ti apo ti grasya ken kaasi kadakwada, babaen karagiti karkararag tayo, ket alaen na idan iti nailangitan a pagarian na, kumararag tayo. Apo Jesus, pataudem iti na Diyosan ayat ken ragsak ti pusom. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo Jesus, pataudem tinadyosan nga ayat ken ragsak iti puso mi. O Apo mi a Diyos, sikatikamang ken pagtalkan mi iti amin abanag. Mangnamnama kami nga rod, Apo, adinggam dagito yung araraw mi, ket tulungan na kami nga anak mo nga agbiag, iti sidong ti pamati ken kinatakneng. Dagito'y dawatin mi, gapumatlaeng ken Kristo nga Apo mi. Babaen, ti balikas mo, Apo pagyamanan, miken ka. Amin namin ngayon ka makita, kaputayan, pinadamida, naurnos na, nakapinpintas na. Ay ken arat, ti umay mitayawat, naggapu ti trigo ken ubas, abungat nagbanugan mi. Amin nga daing ka pinarswa, babaeng ti balikas mo, Apo pagyamanan, miken ka. Amin namin ngayon ka makita, kaputayat, pinadamida, naurnos da, nakapinpintas da. Tinapay ken arat, wenawatem bendisyonan, uwa pumi pagbalinem ida, anasantuan abagi ken dara. Amin nga daing ka pinarswa, babaeng ti balikas mo, Apo pagyamanan, miken ka. Amin namin ngayon ka makita,
pintas da. Tinapay ken arag, ti umay mi itaiyawan, nagkapo ti trigo ken ubas, abungat nagpanugan mi. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iya po awatin na kumatagiti edaton kada kita imam, ket may paay pakaidayawan, ken pakaigloriaan tinagana, ken kastamit na pagimbagan tayo, ken tikadagupan tinasantuan ng iglesia na. Apo ipaay mo kadita makaayayo kamken ka babaan daytoy a sakripisyo tapno mairanod kami met iti kina Dios ni Kristo iso nga nangitan ok iti kinatao mi babaan ti panagbalin na a tao gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Sa kumamit ken. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadan sa gaiti ako. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Ikarigid ang mi. Pudno unay a maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin kadagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga impadto dagiti amin a propetas sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat. Ni Juan Bautista inwaragawag na nga asideg ti aynan sana impatuldo idi nga addan. Ket ti matlaeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay iti misteryo ti inna pan nakaipasngay. Tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, gat kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Dios dagiti amina, parswa, ti langit ken dagan apnuda, iti bakay daydayawan. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan. Madaydayaw ti umay, tinagan ti Apo. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan. Hosana iti kangatuan. Hosana, Hosana, Hosana. Hosana iti kangatuan. Pudno unay apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik iso mayyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak,
darati baro ken nagnanayon atulag, iso ama iboyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagunga, inakaminsalakan, manupot ti sangalubungan, inakaminsalakan, manumbot ti sangalubungan. Iti ngarot panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na Diosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayen asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Gat makiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isoda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Iti
Di basul, dagiti nakabasul kada kami. Di na kami may bayan ng manugot di sulisog kedi salakan nakam kedi dakes. Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng. Nga iti basol, mailisi kami. Ti amin ariribok, maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi. Ken iti yaay Neso Kristo, anang isalakan kada kami. Takukwam dito ray, ti panakabalin kindayaw, taganayo na din to agsarday. O apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapukan niyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ngay bagatay man kadagiti kakabsat tayo, kaabay tayo, God is with you, peace be with you. Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Apo mga sika, Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Apo mga asika, Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Item kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari nga umay kakanyak, ti may sala nga sa mapaimbagton to'y kararwa. Umay kumani kamang, O Diyos ko, amin na karikot ko, ta si kalaeng uapo, tiyam mo kamakatulong tinumo. Umay kumani kama, O Diyos ko, darasi unay abiyang ko, dasi kalaeng uapo, tiyam mo kamak
makatulong tuyno mo. Agpasagak ngarut ken ka, awan sa bali pimananam nama. Arakupen na ngarut tala, sakbay nga inak maiwawan. Agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama. Arakupen na ngarut nala, sakbay nga inak maiwawa. Umay kumani ka man, o Diyos ko, nalupoy unay abiyag ko. Nasikalaeng tungapo, tiyam mo ka makatulong tuyno mo. Umay kumani ka mang, o Diyos ko, napul ko kunay abiyag ko. Nasikalaeng uwapo, tiyam mo makatulong tuyno mo. Agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama. Arakupen na ngarut tala, sakmay nga inak maiwawa. Agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama. Arakupen na ngarut tala, sakmay nga inak maiwawa. Agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama. Arakupen na ngarut tala, sakmay nga inak maiwawa. Kumararag tayo. Maawat kami kumaapo, day takaasim ti unag ti templom, ket saganaan mi ti piyesta ti pannakaisalakan mi, kadagiti umiso a panagdaydayaw ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Naimbag abigat tayo amin, Apo. Siput ka nga
nami. Tinggimdang ito'y kararagmi, ibabait na kang kadi. Oy nami nga instrumento, oy nami manupot nga po. Tawatem dagito'y asamo, simbahan miyanang. Sabsabong anak pa'y dumabanglo, babaeng ti grasya, nagurusing nagtumo. Rosa sa simyal ti ayat mo, isot binitbit, diwat yego. Ladawang manay maldititilma, o naimdaklan ngay na. Sikat nila dawan ti parokya, agyaman kami ken ka. Ladang manay maldititilma, o naimdaklan ngay na.